Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ИбрахӀим бохуш волу кӀант веллачу хенахь, Делан Элчан кӀант ву ИбрахӀим, и веллачу хенахь Делан Элчан бӀаьргара хи даьлла-кх. Оцу меттехь Ӏабдуррахьман ибн Ӏавфа цо аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, хьо а воьлху, — аьлла-кх, — хьо пайхамар ма ву», — аьлла. «Хьо муха воьлхур ву? Хьо муха гӀайгӀане хир ву? Хьо пайхамар ма ву», — аьлла-кх. Делан Элчано хӀун аьлла хаьий, Ӏалайхиссалату вассалам? «Хьенех, — аьлла цо, — хӀун боху?» — аьлла. «Къинхетам ма буй», — аьлла. Ва оьхуш бер буй? «Къинхетам ма бу иза», — аьлла. Юха аьлла цо ИбрахӀима тӀе а хӀоьттина, шен кӀантана тӀе а хӀоьттина, аьлла: «Я ИбрахӀим, — аьлла цо, — хьо тхох дӀакъастарна тхо гӀайгӀане ду хьуна», — аьлла. «Хьо тхох дӀакъастарна, ламахьзунуна, тхо гӀайгӀане ду хьуна», — аьлла. БӀаьрг цхьаъ ца боьлхуш, аьлла. Дог цхьаъ гӀайгӀане ца хуьлуш. АллахӀу акбар. Олий. Цхьана стаге вала ца везарг велча, даг тӀе чов йо боху цунна. ХӀун чов ю? ГӀайгӀа бохуш долу чов ю боху. И чов дӀа ца йогӀу боху цунна. Цуьнан безарш барий? Цуьнан безарш дуьхьал баьхкина, цуьнан кадам баллалц. Уьш цуьнан галлалц. Хьашт олу бара, Дала айрата вай цуьнан. Бераш олу бара хьашт. Цхьана къонахчунна вала ца везарг велча, да, нана, ваша, йиша, я доьзал. Вала ца везарг цуьнан велча, олу бара хьашт. Бераш, цуьнан безаш болу нах бац, церан цӀарах цуьнан дагна чов йо шуна олу бара. Йо олу бара хьашт. И цуьнан везаш верг дуьхьал веана, Дала гечдойла хьан веллачунна, Дала къинхетам бойла, Дала хьуна собар дойла аьлла, цо и аллалц, и даг тӀехь цуьнан йина йолу чов дӀа а ца йогӀу шуна олу бара. Дала дегнаш лардойла вай чевнашах. Алхьамдулиллахи Раббил Ӏаламин.